khe tong di, yak ta lai di, ojong khe tong bai di. Hello friends, song haino hai jotono ani YouTube channel go lamsogo, hwnkhe tini khe roast video khainai, swbano roast video khainai, norok yaphangni simi paithak jora choya karwi nai tongdi, hwnkhe puila swkang video naikho swkang subscribe khaina di tei bell icon press khai rwdi, hwnkhe video no start khalai sinai. Let's start. Chwla bai bwrwi bolongo malaina thalaikha, hwnkhe mwtwi khe deharok tangkha, hwnkhe bo chwla wngkha bwrwi rok. Mwtwi wngya de bo deharok kaisa mukum sajak khalai. Oh, hai si chwla bai bwrwi bolongo malaimani thangna khe mwtwi khe koi salai hwnkhe nwng le nini chwla bai age bolong rogo malai phuru bahai khe koi salai ba oro rok rong laiwi de hai rwkhe koi sala. Naibaidi, naibaidi, khikrok naibaidi. Naibaidi, naibaidi, khikrok naibaidi. Nini khikrokno naiwi le twma manai bo? Haphangni khikrok le nukya, khichlang le nuklaha. Pen khugwi phunuk khe si, hai khe khiko chirwi phunuk khe si, khiko ba nuknai na ble. Hai pen se khuk phunukya khe si, khikrok naibaidi, khikrok naibaidi hi wng tongo. Nini khikrok bo naithokya, nwng bo bwrwi naithokya, tei nini khwpwi bo mwnam, tei nini khi bo mwnam. हमको जिंदा मत छोड़ो सालो, हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है? आखे दिल मेरा गोरियो चले आ, आ, आ। Chura ke dil mera o le a, a hinle pwngya ta music se pwngo. Nwng age nini bwsai bai chura ke dil mera hin mwsalai phuru a, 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 a khe pwng hana. Haini bagwi nwng mui tongmawi nwng o video no ma sana laha. Aswk motokjak laha khe moso raja huk khrewi silwi nadi, hwnkhe teibo tongthogo, teibo a, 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 a hin ma pwngnai nwng. Ti na naithok ba khe nai nai beti kaham kai. Naithok jaba kha ba subscribe khai rwdi ta. Teng teng teng, ano bwsa bo mwlang mwlang jai tong kha ha nai gidi. Na naithok ba khe dress rok kwtal khai bodolok na mani. Ale bohok rok patla sacha kahama, norokni mwtwi hai de wng bai na, nai nai bedi khichlang rok. Betha tani chari basino mili khai tongo, phurmani bohok rok. Ani khichlang rok hamai ba nai bedi. Naithokya nini video kwtal rok. Nini bwsala si nini gana ro tongwi nono naithokjagwi mwnwi akroni tongha. Bono si teisa video kahama khe next time rogo phunuk di. Hakhe si nini bwsala bo nini video no nukma bai torwi logwi kuchukma kai thangnai. Buchi hande bwrwi kobor. Hwnkhe friends song haino hai urpa tewkha Tipra hasteo watwi phaiyani bagwi lukurok mairok ma borliya, boni sak sakno kakulugwi mwsawi akroni si khwna soni khe bo mai ma borsinai, hai khe mai ma borliya, hwnkhe o mangphlino norok kisisa nai naigradi takhuk tei bukhuk song. Ojong khe tong di, yak ta lai di, ojong khe tong bai di. Chama jaga o ojon khe cha di, nungma jaga o ojon khe nung di. Khi phrobu ojon khe khi di. Mwnwi phrobu ojon khe mwnwi di, khar thang phrobu kharwi thang di, ojon khe khar di. Achok phoro bo ojon khe achok di. Himwi tong phoro ojon khe him di. Tongma chamano ojon khe tong khe mungsa si kok le banglaio. Kebo baksa ba kwbang kuk chanai, kebo baksa ba kom kuk chanai, bo hai wngkhe le jekhe pha ma walaio. Ojon khe tong di, yak ta lai di, ojon khe tong bai di. Hwnkhe friends song norok mai ma boryani, watwi phaiyani utla kap phaiwi alchuai maya, rangjakni bagwi nije sak sak kakulugwi mwsawi akroni o mangpli rokno norok nukha na. Hwnkhe belai kheno khairokma singsa, belai kheno uanama singsa. Hwnkhe friends song, aswk kok kwbang saliya, jora bo kwrwi kha. Just omo entertainment ni bagwi si video swnamo, phiya ba norok o video no nugwi ta jole di. Hwnkhe friends song norok bahai wngjakha video no naithokjakna khe comment, like, share khaina ta pok di, tei kwtal nai tongkha hwnkhe ani YouTube channel no subscribe khaina di tei bell icon press khai rw di. Hwnkhe next time rogo teibo roast video kwtal kaham kaham swnamwi nokni bagwi tubunai, hinkhe tinini video aswkno wngsinai. Tei joto nai tongnairok ano chubai tongnairokno belai kheno paiphlaiya hambai ma rwo, hinkhe tinini video aswkno wngsinai. Next time o haino hai kaham kwrwng khe malai laiphinai, hinkhe jotono hambai tei khulumkha. Bye bye, tata.